dat. Schéin. Hei kuck emol, dat do fannen ech sou flott. Ech wëll zwar net drop goen. Jo. Also nee, an méi niddreg schon, awer net dat do. Jo, dat do ass enorm héich, geet dat.